Alualuhon ma tu Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na sasada i, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean, marhitehite mudarna na badia i. Alualuhon ma tu Tondi Porbadia na ruar sian Ama i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, na pajongjong huria na badia i. Nunga dialualuhon hamu be tu Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. On pe amang pangual pargonsi, na marmula do nasa na adong, jala Debata do haroroan ni saluhutna. Nuaeng bahen damang ma jolo gondang mulamula, laos padomu ma dohot gondang sombasomba i, asa jolo marsomba hami tu jolo ni Tuhan Debata Jahowa na sasada i, na tumompa langit dohot tano on, dohot tu Anakna Tuhan Jesus Kristus, naung mate humongkop hita jala mulak mangolu, dohot tu Tondi Parbadia na mangalehon hasesaan ni dosa, las ni roha, dohot ngolu na imbaru na so ra suda i. Nunga marsomba hami be Tuhan Jahowa marhite tangan simanjunjung dohot roha. Nuaeng pe amang pangula pargonsi, bahen damang ma gondang liatliat, asa mangaliat hami parhalado dohot ruas ni huria HKBP Kramat Jati, laho mangkalashon jala manghamauliatehon pasupasu ni Debata naung sahat tu hami be. Asa mangaliat hami mangolophon hangoluan naung pinatupa ni Tuhan Jesus i, asa mangaliat hami mamaritahon barita na uli, jala patupahon ulaon asi ni roha i, asa hat hahorason, hat las ni roha, hat hadameon, hat hasonangan tu bangsonami. Tu hita saluhut na liat na lolo, nunga tapatarihon be las ni rohanta di pesta gotil on, dohot puncak taon parasi ni rohaon on, jala nunga tapatuduhon parsombaonta tu Jesus Kristus silehon pasupasu tu ngolunta. Ibana do raja na mamasumasu boni ni angka na taula, jala laos Ibana do silehon hangoluan di hita. Antong, gabe parasi roha ma hita saluhutna, songon Amamuna parasi roha i, jala tapuji ma Tuhanta marhite ende, Somba ma Jahowa Debatanta. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jahowa: Ndang be ulahanku mangarangehon nasa na mangolu songon na hubahen i. On pe saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. Na balga situtu do Ho ale Jahowa Debatangku, marpahean hasangapon dohot hamuliaon do Ho. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroruan ni sude denggan basa na maragam-ragam i. Ala ni pasu-pasum do umbahen marparbue sude na niula ni tangannami, jala diparmudu Ho do hami na tinopam, asa unang rapar. Dibahen i marpungu hami nuaeng mandok mauliate sian nasa rohanami tu Ho. Sian tanganmu do sude jolomon nasa na denggan tu dagingnami dohot tu tondinami. Jala asi ni roham do mangaramoti hami. On pe, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami. Angkup ni i sai lehon ma tondim tu hami, na mamuhai dohot patiurhon mata ni rohanami. Asa lam huida hami sude na denggan, sude na uli, na pinatongonmi tu hami. Asa lam ringgas rohanami mamuji dohot pangasapan Ho marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 122, ayat 1 dohot 4. Didok hata ni umpama, tinallik bulung sihupi, pinarsaung bulung siala. So tung sumolsol di pudi, ndada sipaingot na so ada. Antong, tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 3 Musa 19 ayat 17 sahat tu ayat 18. Ndang jadi hosomonmu donganmu di bagasan roham. Alai ingkon marsipaingot ho tu donganmu, asa unang manean dosa ho ala ibana. Ndang jadi balosonmu na jat, jala ndang jadi marsunisuni roham tu anak ni bangsom. Ingkon haholonganmu donganmu jolma doshon dirim, ai Ahu do Jahowa. Antong, nunga dibege hamu patik ni Debata. Nuaeng pe songon na nidok di hata umpasa, aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian batu. Patik na uli na marulak-ulak, ampu hamu ma di bagasan ateate dohot tondimuna. Tapuji Tuhanta, marende ma hita. angka natuatua, rupa do ndang boi muba, alai pangalaho boi do tarpauba. Habang binsakbinsak, sirubaruba dohot ambaraba, sai unang jolo hona insak hita, asa pinauba roha, ringkot do na mananda diri. Alani i tapauba ma rohanta di ende on di rohanta be. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham. Jala sesa ma dosanami saluhutna. Ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Ai ndang adong imbar ni i. Ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusan na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon ni mudarna i. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 656 ayat 1. Turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Heber 13 ayat 1 sahat tu ayat 3. Songon on ma didok disi. Manongtong ma holong ni roha di dongan. Unang halangushon hamu partamueon, ai marhite sian i hea do ditamue halak angka surusuruan so pamotoanna. Ingot hamu ma angka na tarhurung, songon na rap tarhurung. Songon i angka na tumaon na porsuk, ai dohot do hamu di bagasan daging. I do sahatna, martua ma halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tapuji ma Tuhan sian Buku Ende nomor 651 ayat 1. Jongjong ma hamu. Asimun sada holbung, pege sangkarimbang, manimbung rap tu toru, mangalangka rap tu ginjang. Antong rap dohot donganta saporseaon di sandok portibi on, tahatindangkon ma haporseaonta i. Rap ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon, na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di hurianta. Tabege ma koor paduan suara Elfiko. Molo tong mangolu di Tuhan Jesus i, tontu denggan nama parangemuna i, marurat ma di Tuhan i, tangkang haporseaon i, hombar tu poda ni angka apostel i, hombar tu hata na tarsurat di Bibel i. Amen. Songon panjangkonmu di Kristus Tuhan i, manongtong mangolu di Jesus Kristus i, tanoti ma patikna i, nang tu holong na rohami, tu Debatanta i, nang dongan jolma i, marroha mauliate ma ho di ngolumi. Amen. Ra dohot ma uhumna saluhut holong hasatiaon, hatigoran, pardameion, padenggan na tinompana i. Mabar ma sian ho pasupasuna i, tumarang ise pe nang sadihari pe, i do panindangion i dohot panghobasion i di halak Kristen i, bahen ma dirimi habaoran ni pasupasu ni Tuhan i. Amen. Taurupi ma angka na pogos i, tapargogoi ma angka na gale i, palua na tarante i, ajari ma na bodo i, halashon ma tongtong, halashon ari on, ari parasi ni roha on di Tuhan i. Amen. Ra dohot ma uhumna saluhut holong hasatiaon, hatigoran, pardameion, padenggan na tinompana i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Ondolan ni tingting di bagasan minggunta sadari on, Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Tingting panghobasion, parjolo, goar dohot topik ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu 21 dung Trinitatis, dohot topik manongtong marholong ni roha di dongan, hidup rukun dengan sesama. Paduahon, roster pemandu lagu di partangiangan WIK boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Patoluhon, roster petugas gotong royong dohot siparade bunga altar boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Paopathon, dakdanak na sorang. Di ari Senin, tanggal 18 Oktober 2021, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru tu keluarga Amri Christopher Situmorang, inanta i Lucy Indah boru Nainggolan, sian Wijk Tengah, sai dipasupasu Debata ma dakdanak i suang songon i nang natorasna. Palimahon, pandidion na badia. Di ari Minggu sadari on, Minggu tanggal 24 Oktober 2021, di parmingguan manogot pukul 6 WIB, nunga dipatupa hurianta do pandidion na badia tu dua dakdanak sian keluarga Sahat Victor Pangihutan Silalahi Sigiro, inanta i Roito Mulyani Yulianti boru Simanjuntak, sian Wijk Rambutan 1. Sai dipasupasu Debata ma dakdanak i suang songon i nang natorasna. Paonomhon, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Riko Christian Panggabean, anak ni amanta Dokter Christopher Panggabean, tubu ni inanta Martine B L Bororing boru Sinaga, ruas ni HKBP Palmerah Petamburan, Resort Palmerah Petamburan, dohot oroanna Tessa Paulina Eli boru Panjaitan, boru ni amanta Boma Panjaitan, tubu ni inanta Masnur boru Manalu, ruas ni HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, sian Wijk Kalisari. Pamasumasuon dipatupa di ari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 pukul 9.30 WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Papituhon, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Rio Henry Manullang, anak ni amanta Nelson Manullang, tubu ni inanta Masria boru Siahaan, ruas ni HKBP Cijantung, Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta, dohot oroanna Francisca Puji boru Nainggolan, boru ni amanta Kalpen Nainggolan na hinan, tubu ni inanta Maslan Faridawati boru Panjaitan, ruas ni huria HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, sian Wijk Duku. Pamasumasuon dipatupa di ari Sabtu tanggal 6 November 2021 pukul 9 WIB di HKBP Cijantung, Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Paualuhon, ruas na pinda. Mamungka sadari on, Minggu tanggal 24 Oktober 2021, nunga pinda huria i ma Novalia boru Silaban. Nasida pinda tu GKI Ngupasan, Jalan Bhayangkara nomor 25, Yogyakarta. Tatangiangkon ma anggiat gabe ruas na mangolu nasida di huria na imbaru. Paduahon, mamungka Minggu sadari on, tanggal 24 Oktober 2021, nunga pinda huria i ma keluarga Insinyur Samuel Muara Sion Simanjuntak, inanta i Doktor Helena Purnama Sari boru Turnip, dohot opat ianakhon nasida. Nasida pinda tu HKBP Duren Sawit, Resort Duren Sawit, Distrik 8 DKI Jakarta. Tatangiangkon ma anggiat gabe ruas na mangolu nasida di huria na imbaru. Pasiahon, parguru manghatindanghon haporseaon tahun ajaran 2021-2022. Mamungka di ari Minggu tanggal 17 Oktober 2021, nunga dipungka hurianta pendaftaran parguru manghatindanghon haporseaon tahun ajaran 2021-2022. Pendaftaran dipungka sahat tu tanggal 30 Oktober 2021. Tu angka na naeng mendaftar, boi ma dipasahat tu sekretariat ni huria huhut diboan surat pengantar sian sintua wijk, fotokopi akte lahir, fotokopi akte baptis, dohot pas foto 3 kali 4 dua lembar. 10, sintua pensiun. Hombar tu haputusan ni sermon parhalado tanggal 12 Oktober 2021, di ari Minggu na naeng ro, Minggu tanggal 31 Oktober 2021, di parmingguan pukul 11.30 WIB, tapatupa do paborhathon pensiun tu Inang Sintua Cahaya Marlinang boru Pasaribu, ala nunga mamasuki masa pensiun nasida. Jala tapatupa do marpelean tu jolo, songon tanda hamauliateon ni rohanta tu panghobasion nasida na sai laon. Tatangiangkon ma anggiat mardalan ulaon i dohot denggan. Panghobasion ni Dewan Koinonia. Na parjolo, pendalaman Alkitab seksi remaja manang PA remaja. Di ari Sabtu na naeng ro, tanggal 30 Oktober 2021, pukul 18.30 WIB, dipatupa seksi remaja ni hurianta do pendalaman Alkitab dohot tema Melakukan yang Terbaik, Kolose 3 ayat 23. Pendalaman Alkitab dipatupa marhite Zoom Cloud Meeting dohot live streaming sian kanal YouTube HKBP Kramat Jati. Tasosoi ma ianakhonta remaja asa mandohoti PA i. Tingting na marlagam. Parjolo, hatontuon ni parmingguon di gareja boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Paduahon, boaboa dohot sosososo taringot tu protokol kesehatan manang PPKM saonari level 2 boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Patoluhon, partording ni kegiatan pesta HUT pa-57-hon dohot pesta gotilon. Di Minggu sadari on, Minggu tanggal 24 Oktober 2021, dipatupa hurianta do peringatan ulang tahun ni hurianta pa-57-hon dohot pesta gotilon tahun 2021 dohot tema Hidup Rukun dengan Sesama dohot subtema Dalam rangka memperingati ulang tahun gereja ke-57 dan pesta gotilon, HKBP Kramat Jati mensyukuri berkat Tuhan dengan meningkatkan iman dan kualitas hidup yang rukun dan damai. Songon on ma partording ni ulaon i. Parmingguon manogot pukul 6 WIB, parmingguon mardalan songon na somal ruas pasahathon pelean manang dohot amplop gotilon dohot silua keluarga. Parmingguon puncak HUT pa-57-hon dohot pesta gotilon dipatupa di pukul 9 WIB. Parmingguon mardalan songon na somal ruas pasahathon pelean dohot amplop gotilon dohot silua ni keluarga. Parmingguon botari pukul 17 WIB, parmingguon mardalan songon na somal jala ruas pasahathon pelean dohot amplop gotilon dohot silua keluarga. Paopathon, parture ni angka na manortor pasahathon silua wijk dohot punguan koor. Dalam rangka pesta HUT ke-57 dohot pesta gotilon HKBP Kramat Jati tahun 2021, dipasahat angka punguan koor ma silua nasida dohot dipasahat wijk ma sude tumpak na pinapungu, i ma tiket malam puji-pujian, toktok ripe, silua wijk dohot persembahan gotilon keluarga na pinasahat tu sintua. Tanda hamauliateonna tu Tuhan dung sidung ibadah pukul 9 WIB. Ia partording ni na manortor laho pasahathon silua sian ganup wijk dohot sian punguan koor, boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Husosoi hami ma ruas na so boi dohot beribadah di gereja, pelean gotilon marhite amplop dipasahat ma tu sintua wijk na be. Palimahon, rencana program kerja tahun 2022. Panusunon ni program kerja tahun anggaran 2022 ni Huria HKBP Kramat Jati niuluhon ni MPA. Hombar tusi pinabotohon ma tu saluhut dewan dohot seksi MPA dohot pangula na gok tingki asa disusun ma program kerja na be. Ia tema ni orientasi ni panghobasion manang tema ni tahun 2022 i ma kesehatian. Disosoi ma asa sude panusunon ni program kerja tahun 2022 asa efisien, ekonomis, dohot efektif. Disangkapi do jadwal kerja penyusunan ni anggaran dohot pembahasan, songon on ma parturena. Parjolo mamungka tanggal 3 ro di tanggal 31 Oktober, penyusunan ni program kerja angka dewan dohot seksi. Paduahon tanggal 30 November 2021, pembahasan anggaran dohot rapot parhalado resort. Patoluhon tanggal 14 ro di tanggal 15 Desember 2021, pembahasan rapat parhalado. Paopathon tanggal 28 Desember 2021, pembahasan rapot huria. Tatangiangkon ma anggiat mardalan sude ulaon i dohot denggan. Paonomhon, tingting rapot pandita hatopan, boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be, jala sude pandita ni hurianta HKBP Kramat Jati mandohoti rapot i. Papituhon, sumbangan. Tajalo do sumbangan marhite sekretariat ni hurianta, i ma sumbangan sian Obi C. Silalahi, Wijk Condet Batu Ampar. Sumbangan na pinasahat nasida i ma dua kardus tisu, opat bungkus kamper dohot 4 liter hand soap. Huria mandok mauliate di saluhut angka sumbangan i, jala sai dipasupasu Debata ma nasida dohot saluhut keluarga. Paualuhon, amplop persembahan. Diparade hurianta do amplop Lux, bahen inganan ni peleanta, pelean 1A, 1B, dohot pelean paduahon, i ma sada amplop, na tapasahat andorang so jamita. Dohot pelean tu diakoni sosial ni hurianta, sada amplop, na tapasahat marhite na marpelean tu jolo hita dung sidung jamita. Tapasahat ma pelean i di bagasan las ni roha, jala tajaga ma angka amplop naung diparade asa boi muse dipangke tu ari na mangihut. Songon i ma ondolan ni tingting di minggunta sadari on. Tingting na lobi singkop boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita be. Horas ma di hita saluhutna. Tabege ma virtual choir dalam rangka pesta HUT dan Gotilon. jolo marpungu ma na porsea di Tuhan Debatanta. Molo marpungu na porsea tahe di Tuhan Jesus Kristus, satahi saoloan, pajongjong bagas jolo di Tuhanta. Tuhan Jesus, Ibana do mamasumasu ho, pos ma roham. Huria ni Tuhanta, tapuji ma Tuhanta nomor 121, ayat 1 dohot 5, laos tapapungu ma peleanta, i ma pelean 1A, 1B, dohot pelean 2, dohot tu dana pensiun. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom. Horas. Selamat ulang tahun HKBP Kramat Jati ke-57 tahun. Selamat berpesta gotilon. Tuhan memberkati kita semuanya. Boha do pangkilalaanta nuaeng, las do rohanta amang inang? Mansai las rohanta. Ala sahat do hita tu pesta puncak ulang tahun HKBP Kramat Jati tu 57 taon dohot pesta gotilon di suasana pandemi Covid-19 dope hita. Tama do hita mamuji, pasangaphon, mandok mauliate tu Tuhan Debata. Siala ni i, tapasada ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata na mamangkulingi hita, i ma turpuk jamita di Minggu 21 dung Trinitatis, sian buku 5 Musa bindu 24 ayat 17 sahat ro di tu ayat 18. On ma na gabe ojahan di hita saluhutna. Hujaha ma dua ayat on. Ndang jadi papeolhonmu uhum tu halak dagang dohot tu dakdanak na sopot so marama. Jala ndang jadi buatonmu ulos ni parompuan na mabalu bahen singkoram, ingkon paingot-ingoton ni roham tahe hatoban do ho najolo di Misir. Hape nunga ditobus Jahowa Debatam ho sian i, ala ni i do umbahen hudokkon ho mangulahon sisongon i. Di bahasa Indonesia dikatakan, "Janganlah engkau memperkosa hak orang asing dan anak yatim, juga janganlah engkau mengambil pakaian seorang janda menjadi gadai. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di Mesir dan engkau ditebus Tuhan Allahmu dari sana. Itulah sebabnya Aku memerintahkan engkau melakukan hal ini." Demikian firman Tuhan. Huria ni Tuhanta, ia na gabe topik minggunta laos gabe ojahan di pesta ulang tahun HKBP Kramat Jati dohot pesta gotilon, i ma manongtong marholong ni roha ni dongan. Hidup rukun dengan sesama. Bagaimana bisa tercipta hidup rukun dengan sesama? Pastilah setiap orang kita memiliki konsep bagaimana itu bisa terwujud. Tapi yang pasti jawabannya i ma, boha do hita boi manongtong marholong ni roha ni dongan? Boha do hita mambuat manang mambaen parsaoranta, relasi, hubungan ni hita sama hita? Tidak mungkin hidup rukun itu bisa terjadi bila tidak memiliki relasi terhadap sesama kita. Di do baen, songon di angka keluarga manang di ganup inganan, pasti do dilului donganna na mangkaholongi ibana. Saya juga penggemar kalau Mario Teguh berbicara. Salah satu itulah poinnya. bahwa kita mencari teman yang sesuai dengan kesukaan kita. Seseorang bisa berhasil bukan karena dia pintarnya, bukan karena dia hebatnya, tetapi bagaimana dia memiliki relasi dengan pimpinannya. Betulkah, Amang, Inang? William Shatner mengatakan, "Semakin lama hidup di dunia ini, semakin saya menyadari bahwa hal yang paling memberikan makna kehidupan adalah hubungan dengan orang lain." Ringkot situtu do hita. Merakit, menjalin hubungan silaturahmi dohot angka donganta. Karena itulah sebenarnya makna kehidupan. Ketika saudara dan saya mampu memiliki relasi yang baik dengan sesama, berarti kita sudah mempunyai arti dalam hidup kita ini. Tetapi sebaliknya, ketika kita rapuh, tak mampu, tak berdaya memiliki relasi dengan sesama, berarti kita, ya, tidak mampu, ya, memiliki makna hidup yang sesungguhnya. Ndang dope sahat hita tusi. Dalam proses dope hita. Hamu na angka dongan, boha do hita mempertahankan asa ngolungku marlapatan tu halak na asing? Bagaimana hidupku bisa berarti bagi orang lain? Keluarga, temanku, sahabatku, saudara-saudaraku. Di tengah zaman yang penuh dengan tantangan, ise do hita na so mangadopi hamaolon on? Tondi ni zaman on manonggopi hita, mau tidak mau, suka tidak suka, setuju atau tidak setuju, dia ma i. Tondi ni individualis i, tondi ni materialisme i, tondi ni konsumerisme i, tondi ni hedonisme i, hawa nafsu yang luar biasa meluap-luap. HKBP Kramat Jati 57 tahun. Satu pertanyaan buat kita semua. Apa yang mau kita pilih dalam hidup ini? Hata ni Debata do na mian manang angka tondi-tondi na hugoari nangkaning? Bisa orang tua semakin tua semakin menjadi. I do kan, amang inang? Tingkah lakuna songon dakdanak. Ya. Pangkataionna pe ndang suman songon tua ibana. On ma perenungan di hita. So tung mengalami degradasi hita, krisis, penurunan haporseaonta tu Debata. Ala nga lebih holong rohanta tu dirinta sandiri. Nga holong rohanta tu Mamon i. Cinta perak. Nga holong rohanta molo nga gok berlianta. Ate angka inang. Ya. Nga gok simpananta. Ternyata kebahagiaan itu tidak diukur dengan selalu materi. Boleh kita tanya, di sini banyak orang kaya. Ate kan inang amang? Betulkah? Dalam konsep Indonesia, kebahagiaan itu adalah diukur dari keharmonisan keluarga. Tapi ternyata survei mengatakan, hita halak Batak Sumatera Utara, di toru ni Papua, dison adong na karejo di Papua, amanta ni Pandita Sibuea. Di toru ni nasida dope hita. Aduh, Tuhan, na rohangku da. Boha do manjawab keadaan real on di hamuna inanami, amanami? Jamita on ma mangurupi hita. Bahwa dipaingot Tuhan Debata bangso Israel, asa marningot nasida di pambahenan ni Debata, uju di Misir nasida haruar sian i. Ndang margogo bangso Israel mangadopi halak Misir. Penuh ketakutan, biar. Ndang mungkin nasida haruar sian tano Misir molo ndang didongani Debata nasida. Tangan Allah yang begitu perkasa dan kuat melepaskan mereka dari perbudakan. Hatoban nasida disi. Songon dia ma status ni hatoban? Ndang margelok, ndang berdaya. Teologia mengingat penting anamnesis dapat menjadi pelajaran na berharga tu bangso ni Debata. Jala laos on ma memori yang mempunyai arti mengenang akan hal-hal pada masa lalu yang memberi dampak kepada kehidupan di masa mendatang, baik bagi seorang individu, sekelompok manusia, dan bagi generasi selanjutnya. Marningot pambahenan ni Debata. Dilehon Debata ma sada parenta tu nasida. Asa patu nasida. Asa mangoloi nasida di parenta ni Debata. I do didok ndang jadi papeholonmu uhum tu halak dagang dohot tu dakdanak na sopot so marama, jala ndang jadi buatonmu ulos ni parompuan na mabalu bahen singkoram. Hamu angka dongan, Debata berpihak tu angka na pogos, tu angka na dangol, tu angka na susa. I ma diarahon ma tu angka na mabalu, tu angka halak dagang, tu dakdanak na sopot so marama. Jala pada saat i dipaloas do nasida manjalo santunan sosial. Molo di hita bansos ma i ate, amang inang. Alai molo bansosta sementara do i, tingki masa-masa tertentu, i do kan? Alai molo di hatiha i ndang. angka na mora i, na so sanggup mamutihi panenna, hasilna, gotilonna i dipasahat ma tu nasida. Ndang sude dibuat. Ndang mongkus nasida. Coba jo di hutanta i. Tor marbeda ma da. Molo adong na tinggal tor dibuat halak. I do kan amang inang? Wah, tor dibuat ma parang. Ai ahu maksudmu mambuat na so punam. Inna na punasa ma. Hamu na angka dongan na hinaholongan. Hukutip ma di Panurirang Jesaya bindu 1 ayat 10 sahat tu 20. Tuhan menunjukkan ungkapan pertobatan dan kesalehan yang sejati bukanlah dalam kesalehan ritual korban persembahan, melainkan perjuangan mewujudkan keadilan dan kebenaran, terlebih bagi orang-orang kecil dan lemah di antaranya. Belalah hak anak-anak yatim. Perjuangkanlah perkara-perkara janda. Songon na binahen ni Tuhan Jesus di bagasan sada perumpamaan na mabalu dohot hakim yang tidak benar di Lukas 18 ayat 1 tu 8 i. Hamu na angka dongan, aha do tona ni turpuk jamita on tu hita saluhutna? Dalam rangka hita marningot di denggan ni basa ni Debata 57 taon na silam. Jala pesta gotilon ma hita sadari on. Na parjolo, jangan bak kacang lupa akan kulitnya. Unang lupa hita di masa-masa na sulit i, tarlumobi ruas dohot parhalado. Songon dia hajibakumuna HKBP Kramat Jati on, ruas parhalado nang di tingki adong full timer. Sejak jongjong huria HKBP Kramat Jati, 18 Oktober 1964. Ise do na mangolu di uju i? Adong di antara hita? Inang boru Juntak. Ima. Martudu jo inang. Asa jongjong jo ho inang. Jongjong. Jongjong. Jongjong, jongjong. Adop bohi tu ruas. Songon on ma dada. Dada, dada. Martobat ma hita. Umur ni inong piga taon? 104. 103, jalan 104, luar biasa. Amang inang, ise do na so lomo rohana umurna ganjang, sehat dope inang on, nangkin marfoto hami, boi dope mardalan ibana, puji Tuhan. Naeng ma hita songon inang on, umur panjang alai sehat. 57 tahun bukan waktu yang singkat. Banyak di sana pengorbanan. Tapi di situlah keberhasilan. Angka ruas na sian hita an pinda tuson. Nga godang na berhasil, sukses ianakhonna. Sarjana, S1, S2, mungkin S3. Alai ndang es teler. Angka sinamot pe dilehon Tuhan i do marlompit ganda tu hamuna, tu hita sudena. Amin. Pasupasu partondion, pasupasu pardagingon dilehon Tuhan i do tu hita. Ndang tarpasuada hita i. Tatindangkon do basa ni Tuhan i di ngolungku. Walaupun bukan berarti tidak ada problem dalam hidup kita masing-masing. Adong na marsahit fisik, adong na marsahit roha. Adong do tahe? Ya. Ya. Dohot na asing i, apalagi di masa Covid-19 on. Piga ma ruasta nang jumolo marujung ngolu. Sejak hami dison hurang lobi sia halak. Hamu angka dongan, taingot ma i sejarah i. Unang lupa hita, bak kacang lupa akan kulitnya. Unang songon i. Tongtong taingot. Alai holan na marningot denggan basa ni Tuhan i. I do. Asa i ma na mampargogoi hita patupahon lomo ni roha ni Debata. I do kan. Molo sai na hansit i, na hansit i, ndang ningot denggan basa ni Tuhan i, lam susah ma hita da, terpuruk. Ai marolopolop hita saonari marsogot, marsak, apa gunanya itu? Iya kan? Ini momen bagi kita. Perenungan yang dalam. Ya. Bahwa marningot sude denggan basa ni Tuhan i, sehingga mampu hita mangulahon lomo ni roha ni Debata. I ma boha do hita asa manongtong marholong ni roha ni dongan. I do. Tusi do, mulak tusi do hita. Mangkaholongi dongan, nda langku be holan hata. Holan hata do ho tu amanta ate. Holan hata do ho tu inanta, tu donganta, ndang. Ingkon tarida do parbuena. I ma dame. Aman, tentram, saling menghormati, saling menyayangi. Tidak memandang perbedaan itu sebagai lawan, sebagai musuh. Ai amanta dohot inanta pe olo do berbeda pendapat da. Ate. Setiap hari itu bahkan. Ya. Udah sarapan itu kan, Amang? Sebagai sarapan itu. Ya. Alai tong hot. Ya. Diingot badan i. I do. Perbedaan pasti ada di tengah keluarga, di tengah persekutuan kita, di mana pun kita berada. Tetapi kita harus respect terhadap perbedaan itu. Unang holan hatangku na sintong. Hata ni dongan pe dipikiri, dirimang-rimangi. Dijalo ma da. Begitu. Karena kita juga bisa belajar dari orang lain. Orang lain juga bisa membentuk karakter kita. Bukan hanya kita. Dipakai Tuhan itu untuk jalan supaya kita semakin baik di hadapan-Nya. I ma tapatuduhon ma. I ma parbue ni hita di pestanta sadari on. Ingkon i do komitmenta. Molo ndang berkomitmen hita, apa gunanya coba cantik-cantiknya angka panitia, bereng ma au angkat tangan. Martopak ma jo hita tu angka panitia. Iya. Alai panitia ingkon didukung parhalado. Molo ndang, ndang jadi i. Martopak ma hita tu parhalado. Iya. Ingkon saurdot do. I do da. Ndang i. Ya, ada di situ juga perbedaan, harus kita ambillah positifnya. Karena dari kita, untuk kita, oleh kita, dan kemuliaan Tuhan kita sampaikan. I do parbue ni hita mangkaholongi Tuhan Debata sian nasa rohanta, sian nasa gogonta, sian nasa ateatenta. Jala mangkaholongi donganta songon hita mangkaholongi dirinta, dos dohot dirinta. Dos. Jadi kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh sesama kita. Na patoluhon. Boha do hita membangun lebih lagi, mengembangkan kepedulianta tu angka na gale di tonga-tonga ni ruasta, godang na susa. Godang na matua muse. Ai pensiunna sadia do tahe, Amang Sitinjak, pensiunmuna? Ah, molo on godang do da. Ise do tahe na pensiun, i do na huboto. Iya. Ndang cukup, ndang sarupa tingki mantap nasida hundul di kepemimpinan disi. Ya, manang na aktif. Ya. Ya. Perhatian HKBP Kramat Jati harus lebih. HKBP Kramat Jati terkenal, ya. Di mana-mana ini bagusnya. Ya. Harus kita pertahankan dan kita tingkatkan. Jangan merosot. Apapun yang terjadi, hasadaon i do ingkon tapatuduhon di tonga-tonga ni portibi on. Parpudi, ingkon tongtong hita mandok mauliate tu Tuhan Debata. Unang adong panitia na so mandok mauliate hamu tu Tuhan i. Unang gayamuna selangit bagakna. Ndang i, marsalon ria, pokokna tampil oke, alai rohamuna ma dipataridong hamu parbue ni haporseaonmuna mandok mauliate tu Debata. Gabe tiruon ma hamuna di tonga-tonga ni HKBP Kramat Jati. Marhite ketua, sekretaris, bendahara, sude koordinator, angka anggota dohot parhalado. Ingkon mandok mauliate hita di Tuhan i. Boi tapatupa ulaonta sadari on. Marsangap ma goar ni Debata. Angka ruas na beribadah marhite live streaming i, live streaming on, rap ma hita marlas ni roha, amang inang. Tapuji ma Tuhanta. Ala denggan ni basana, nga sahat be hurianta tu 57 taon, mangido hita gomos tu Tuhan i. Asa tongtong diparmahan Tuhan i ngolunta ro di ajal ni hasiangan on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, nunga sahat barita na uli i tu ganup hami marsada-sada. I ma asa mangolu hami di bagasan holong na sian Ho i. Tung huhatindangkon hami do Tuhan, godang ni basa-basaMi na hujalo hami di ngolunami, tarlumobi huriaM on ale Tuhan, mamungka di tanggal 18 Oktober 1964, sahat tu nuaeng Tuhan, mardalan do Tuhan sude panghobasion ni huriaM on, na niuluhon ni parhalado dohot na ditopang angka ruas ale Tuhan. Gomos mangido hami tu Ho, asa hataMi ma na mian di tonga-tonganami. Ojahanami ma i Tuhan, manguduti ari-ari ni ngolunami. Marolop-olop tondinami Tuhan, tongtong mamuji pasangaphon goarMu, huhut mandok mauliate hami tu Ho Tuhan, ala ni denggan ni basaM. Parbue ni haporseaonnami ale Tuhan, patuduhon hami Tuhan di tingki on. Marhite dohot pesta gotilon pe ale Tuhan, hurajumi hami do, sude dipasahat Ho do na denggan na uli di hami. Nang pe godang Tuhan tantangan hamaolon di jolonami Tuhan, alai ndang gabe dao hami sian Ho. Alani tambai ma holongMu, manongtong ma i di hami, asa manongtong holong ni rohanami tong maradophon dongannami jolma. Ai aha ma lapatanna ngolunami on ale Tuhan, molo ndang marlapatan tu dongan jolma? Alani Tuhan, tongtong ma parbisuhi hami sudena. Pasada ma rohanami Tuhan, laho mangoloi Ho. Padao ma angka tahi sibolis laho manggugai hami ganup manang di rumah tangganami be, manang di tongatonga ni huriaM on. Sombanami ma tu Ho ale Tuhan, eleknami. Pasupasu ma hami saluhutna. Panitia naung loja mangkalojahon saluhutna ale Tuhan, lehon di nasida las ni roha, lehon ganjang ni umur, hahipason, sude Tuhan angka ondeng. Pasahat ma i Tuhan tu nasida. Lehon ma dame na sumurung i di tongatonga ni khusus hasuhuton dison ale Tuhan, angka ina. Unang holan tampil uli, hape roha ndang uli, ndang lomo rohaM disi ale Tuhan. Hami angka parhalado ni huriaM ale Tuhan, tongtong dongani pargogoanMu, parbisuhi, parsahalai hami Tuhan. Pasada rohanami Tuhan, manangihon Ho, asa i huinton hami binsan dilehon Ho dope tingki hosa hangoluan di hami Tuhan. Nang songon i ruas ni huriaMi Tuhan, na mandohoti live streaming on, manang na ro di pesta on ale Tuhan, pasupasu ma nasida saluhutna. Boan hami tu adopanMu angka ruas ni huriaM nang parhaladona di bagasan parsahiton, baik dirawat di bagas nasida be manang di rumah sakit, Amang Sintua STR Siregar, Juliana boru Sitohang, Inang Sintua LRR boru Sormin, Inang Sintua B Sidauruk, Nyonya Munte boru Rajagukguk, Sopar Panjaitan, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Nyonya Simanjuntak Rosita boru Siahaan, Nyonya Turnip boru Sihaloho, Nyonya Nainggolan boru Turnip B Sibarani, Nyonya L Siregar boru Silalahi, Nyonya Sitorus Ruslan, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Amang Sintua F Aritonang, M Marbun, C Tambunan, RS Pardede, Nyonya Panggabean boru Hutagalung, Nyonya Gultom boru Tambunan, Halundang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya SBP Siregar boru Siahaan, Lumongga Hasibuan, Vesti boru Sianturi, TN Sitorus boru Marpaung, Nyonya Aritonang boru Simorangkir, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya Siahaan boru Tampubolon, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sirait boru Sitorus, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Maria Valentina boru Siringoringo, Nyonya Purba boru Silaban, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya Budiman Simanjuntak boru Sinaga, Eva boru Sitinjak, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya RB Sirait boru Lumban Tobing, W Samosir, Sandi Siahaan, na dirawat di rumah sakit, Nyonya Sintua Siahaan boru Manalu, R Tambunan, Nyonya Panjaitan boru Tampubolon, Nyonya Manurung boru Silitonga. Tuhan, Ho do pandao ni bolon i. Ampehon ma tanganMu na sumurung i, Tuhan, mamasumasu nasida saluhutna. Buat sude sahit nasida i Tuhan. Margogo do, marhuaso do Tuhan Ho di tonga-tonga ni hami saluhutna. Pasu-pasu ma obat na dipangan. Pasu-pasu ma tim medis, baik dokter, perawat. Pasu-pasu ma keluarga nasida na tongtong sabar mendampingi, margogo ma nasida Tuhan. Si roham di ulang tahun on ndang boi nasida rap dohot hami. Alai dohot do nasida mengikuti live streaming on. Sai pargogoanmu nasida. Lehon Tuhan las ni roha tu nasida dohot keluarga nasida. Antong sude angka ulaon ni huriam on ale Tuhan, manipat saminggu on, apalagi borhat ma tolu pandita sian HKBP Kramat Jati mandohoti rapat pandita hatopan. Tuhan, jagai, ramoti, jala hami pe na borhat di bagasan hahipason jala mulak di ari Kamis, boi pajumpang muse dohot parhalado nang ruas ni huriam manguduti ulaonnami muse Tuhan di HKBP Kramat Jati on. Antong marsangap ma Ho, jalo ma tangiangnami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, tapasahat ma peleanta tu diakonia sosial ni huria. amanami, inanami, masuk ma hita tu acara pesta gotilon. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nuaeng sahat ma hita tu acara pesta gotilon ni hurianta, laho mangkalashon dohot manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa. Antong di bagasan roha na mandok mauliate tu Debata, tapuji ma Ibana, taendehon ma Buku Ende nomor 373, Mangula Hita Jolma. Hamu dongan sahuria, nunga i tajalo denggan basa dohot asi ni roha sian Jahowa. Taokuhon do saluhutna silehonlehon na denggan, nasa ulibasa na mauliutus, i ma na ro sian ginjang, dilehon do di hita parbue ni tano, parbue ni suansuanan, dohot parbue ni angka ulaonta. Saluhutna i nunga tajalo sian Jahowa. Antong da tama ma hita mandok mauliate tu Debata. Didok hata ni Debata, ingkon buatonmu ma sian patumonaan ni sandok parbue ni tano i, na dapot ho sian tanomi, naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Jala pamasuhonmu do i tu bagasan ampang, jala boanonmu do i tu inganan sipiliton ni Jahowa Debatam, bahen inganan ni goarna. Ingkon burju do lehononmu parpuluan sian nasa gogo ni tano, boni sinaburhonmi sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon. Antong taruhon hamu ma sintong parsapuluan i tu bagas parpiopan, asa adong bohal di bagasan jabungku, jala unjuni hamu ahu taringot tusi, ninna Jahowa Sebaot, manang so ungkaphononku di hamu angka pandiloan ni langit, jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobilobi. Marende ma hita, Buku Ende nomor 848, ayat 1. Jala ro ma hamu sude ruas pasahathon amplop. Tadok ma mauliate tu Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana. Ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana tu hita. Nunga tapasahat siluanta tu huriana, songon parbue ni angka na taula. Antong tangihon hamu ma hata ni Debata na mandok: Alai marhuaso do Debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu, asa sandok tuk situtu di hamu, jala marlobilobi hamu laho patumpahon saluhut ulaon na denggan. Antong taharinggashon ma manghobasi huriana di bagasan dame, sada ni roha dohot holong ni roha. Jongjong ma hita. Borhat ma hamu tu ngolu siganup ari, gabe paras ni roha ma hamu songon Amamuna paras ni roha i. Urupi ma angka na gale, urupi ma donganmu na pogos. Molo adong di ho, hasonangkon ma i di bagasan serep ni roha. Alai molo pogos ho, unang tihai Debata. Haposi ma Tuhanmu na tuk mangaramoti ngolum. Tapasahat ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, na ro do hami tu jolom mamboan pujipujian dohot olopolop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na huula hami, gabe jumpang hami parbue sian hauma i, sian porlak. Marlas ni roha hami nuaeng mangalehon silehonlehonnami na denggan tu Ho. Na laho pasangaphon Ho do hami ala ni pangaramotim di hami dohot di angka ulaon na huula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Na hurang tama do hami nian manjalo asi ni roham na godang i, ala jotjot hulaosi hami parentam. Sai sesa ma dosanami, jala unang jujur pambahenannami i. Sai togu ma hami marhitehite silehonlehonmi, asa lam hupauba hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa hutanda hami godang ni silehonlehonmu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate. Sai urupi ma angka na pogos dohot na dangol, unang loas mate aturaparon manang ise na mangkabiari Ho. Sai tatap ma na haleonon jala suru pangurupi tu nasida. Sai apoi ma angka na mora na duma, asa dilehon tu angka na hurangan. Sai pasupasu ma hatam tu rohanami, ai i do hangoluan ni tondinami. Sai paingotingot hami di ujung ni langkanami, asa unang holan hangoluan di tano on hulului hami. Alai togutogu ma hami, asa hupareak hami hangoluan dohot arta na solo suda silehononmu tu hami. Sai pasupasu na manggomgomi hami dohot panguhum ro di angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa diulahon nasida paripena i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas hami mangula ulaon, ai patikmu hian do i, asa lam moru bilangan ni angka na jungkat, jala lam tu toropna parasiroha na pasangaphon Ho. Sai boan ma hami sian rura hasusaan on tu lambungmu marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Kebaktian ibadah Minggu, ucapan syukur ulang tahun HKBP Kramat Jati ke-57 dan Pesta Gotilon sudah selesai. Kami akan lanjutkan lagi, serahkan kepada panitia untuk melaksanakannya. Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom. HKBP Kramat Jati. Ke-57. Sahali nai, sahali nai, Pak. Happy birthday to you, HKBP. Happy birthday to you, Kramat Jati. Happy birthday, HKBP Kramat Jati. Ke-57. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta Jadi, dope inang uluan dohot angka inang pandita, tapaima satongkin ate. Oke, jadi semalam HKBP Kramat Jati telah melakukan malam puji-pujian, di mana panitianya semua adalah kaum ibu, kaum ibu yang ada di HKBP Kramat Jati. Parompuan, Amang. Parompuan. Oh, parompuan do ate. Oh, i do ate. Ndang holan inang, parompuan. Jadi ala sukses do na bodari, las tong ma hamu panitia ulang tahun tu taon na ro ate. Daripada maol mamillit haduan. Inang, silakan, Inang. Oke. Di hamu amanami dohot inanami, nanti ada waktunya punguan dan kategori yang ada di HKBP Kramat Jati dan dari WEB pasahathon santi-santi tu hurianta. Nanti akan dipandu oleh Inang Boru Tobing dan saya sendiri. Baiklah, kita kembali meneruskan kepada pemotongan kue. Kami mohon kepada Inang Pendeta kami untuk ke depan, full timer kami, kemudian juga ketua panitia, dan amang dewan kami, Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, dan para tamu. Silakan, Inang. Inang di tengah. Dengan keluarga, Amang. Silakan. Oh ya, dengan keluarga. Full timer dengan keluarga. Dohot amanami na nialap ni angka inantanami pandita. Sorry, na mangalap ina pandita, sorry. Iya. Oke. Ketua panitia posisi di mana? Bukan ketua panitia yang Inang ketua panitia dengan amang. Mana Amang Sintua Silalahi? Oh, ada. Enam dua dua, Amang. Oh, di ketua panitia, dison ma ra hamu ate. Inang. Boleh di sini agak begini. Inang pendeta ya? Iya, iya. Amang di sana boleh nyambung. Ya. Oke. Jadi sebelum sampai kepada pemotongan kue, kita nyanyi lagu yang tadi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Jongjong ma hita saluhutna. Margomang ma hita. menerima potongan kue ulang tahun, yaitu dari pendiri gereja kita yang masih ada inang sampai sekarang. Iya. Inang Nyonya Sintua BM Siregar, boru Simanjuntak. Iya, diantar aja, Inang, diantar aja. Diantar aja. Tolong panitia, panitia. Dan juga Amang Sintua wakil yang pensiun, Sintua A. Sitorus dari Balekambang. Ada amangnya? Masih bisa, Inang. Nggak ada. Jongjong. Kemudian wakil pendeta pensiun, Amang Pendeta L. Silaban, S.Th. Nggak ada ya? Oh, sebentar, sebentar, sebentar. Ya, mari, Amang. Amang Pendeta Silaban. Sebentar, sebentar. Amang Pendeta. Iya, ada. Enggak. Oke. Iya. Yang menyerahkan siapa nih? Silakan ini, Inang Pendeta kami. Inang bertiga Pendeta nih. Bertiga, iya. Ya. Musik dong, musik dong, musik. Silakan. Iya. Kasih, kasih. Iya. Mewakili pendeta yang pensiun, Amang Pandita Silaban. Baik. Di udutna muse dijou hami ma ketua-ketua WEG. Ketua WEG Kramat Jati 1, Ketua WEG Kramat Jati, Cijantung, Pasar Rebo, Lubang Buaya, Taman Harapan, dan semua ketua-ketua WEG. Iya. Mari, Amang. Tu jolo ma hita. Tu pengurus WEG. Tu jolo ma hita. Enggak, kita suruh aja baris. Iya, suruh baris aja. Silakan, Amang. Iya. Sude ma hita pengurus WEG na adong di hurianta HKBP Kramat Jati. Iya, asa mardalan dengan cepat. Oke, silakan ambil posisi masing-masing. Oh, ya udah, ya udah. Oke, oke, oke. Oke. Silakan kepada Inang Pendeta Uluan menyerahkannya. Inang Pendeta Erna, Inang Pendeta Lilis, dan Inang Amang Pendeta Zakaria. Kayaknya masih kurang nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, masih 18 ya, dua WEG lagi. 14, 15, 16. Masih ada dua WEG lagi. Masih ada dua WEG lagi. Foto bersama dengan Inang Pendeta. Foto bersama. Ketua WEG, foto bersama dengan Inang Pendeta. Dohot Amang Pandita. Iya. Kalau bisa divideoin aja, Bang. Biar jangan terlalu kaku, musiknya boleh. Ya. Mauliate ma di hamu amanami pengurus WEG. Iya. Di hagogoonmuna selama on. Ya, tauduti muse tu ketua-ketua dewan. Dewan Koinonia, Amang Sintua L. Simangunsong, dengan satu anggotanya dari seksi lansia, Sintua K. Simanjuntak. Mari, Amang, ke depan. Iya. Kemudian Dewan Diakonia, Amang Sintua D. Simangunsong dan seorang anggotanya dari seksi kemasyarakatan, Amang T.S. Manurung. Amang T.S. Manurung. Kemudian dari Dewan Marturia, Sintua Nyonya Situmorang boru Siregar dengan anggotanya, yaitu dari Sending, Sintua D.R. boru Hutapea. Dan dari Parartaon, Sintua H.D. Sirait beserta seorang anggotanya, yaitu Sintua E. Sipahutar. Iya. Dan kue ulang tahun diserahkan langsung oleh Inang Pendeta bertiga, ya, sama Amang Pendeta tadi ada, ya. Oke, ya, sambil diiringi dengan musik. Mauliate. Mauliate ma di hamu amanami dohot inanami. Oh, foto. Oh, foto bersama, foto bersama dulu, Inang. Sesi foto. Iya, foto bersama dulu, Inang. Ya, prokes tetap kita jaga, ate. Udah, udah, Bang. Oke, mauliate ma di hamu amanami dohot inanami yang mewakili seluruh dewan yang ada di HKBP Kramat Jati. Saonari sahat ma hita pembagian kue ulang tahun kepada punguan dan kategorial. Na parjolo, Sikola Minggu. Hupangido hami ma kesediaan ni Amang Sintua Y. Siregar. Remaja, hupangido hami anakkonnami Gebi. NHKBP, ianakkonnami Andrew Sianturi, Andrew Sianturi. Punguan Ama, Huria, hupangido hami ma kesediaan ni Amang M Tambunan, sian Ama Arbab, Amang R Sinaga, sian Ina Nyonya Sintua Munte boru Silalahi, Ina Hanna, Inang Nyonya Sintua Nyonya Sitorus boru Tampubolon, sian Elpiko Nyonya Manik boru Lumban Gaol, sian lansia Amang Sintua K Simanjuntak, dan yang terakhir dari Immanuel, Amang Sintua Seh Situmorang. Udah, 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 kami bilang. Musik dan diberikan oleh ketua panitia. Tolong jaraknya, Amang Inang, jarak dijarakin ya. Nanti tim COVID ya, tolong dijarakin ya. Oke. Mauliate ma di amanami dohot inanami, ketua-ketua punguan dohot kategorial na adong di HKBP Kramat Jati. Selamat menikmati kue ulang tahun. Oke. Oh, mau foto dulu? Oke. Oke. Nga be, Amang? Ndang dope. Iya. Amang si, oke. Mauliate ma di hamu amanami dohot inanami, ketua-ketua dewan dohot ketua punguan dohot kategorial na adong di HKBP Kramat Jati. Untuk tahun ini saya benar-benar mengakui keluarbiasaan dan kreativitas dari panitia. Anggo na baru on holan paling pendiri i do na mandalo kue. Sampai untuk tahun ini pelatih kor pun diberi hadiah kue. Yang pertama kami panggilkan Bapak Sahata Sihombing. Guru kor ni Ama Arbab, Immanuel, lansia, laos sude di borong amanta on. Di dia amanta Sahata? Atau yang mewakili, Inang boru Sirait? Oke, horas, antong dipasahat ma annon tu ahu. Ale, antar balga be hamu da. Balga hian be hamu annon. Oke. Yang kedua, Inang Nyonya Hutagaol boru Lumban Tobing, yang melatih punguan Hanna, punguan Elviko, dan sempat melatih NHKBP. Ya, kita harus akui itu. Iya. Baru muse Inang Nyonya Sibuea boru Hutajulu yang melatih punguan Ina. Anak kami Sandi Siahaan yang Melati, Remaja dan Naposobulung. Sahat ma hita muse mewakili panitia pembangunan. Hupangido hami ma kesediaan ni Amang Sintua M. Sitinjak. Na mewakili tim Satgas Covid, hupangido hami Amang Tambunan. Mewakili tim MM, Tunas. Tunas. Ida ma. Oke. Iya. Molo siat pangidoan nami untuk menyerahkan kue, diserahkan kepada sekretaris panitia. Ada sekretaris panitia di sini? Sekretaris panitia. Oke, sambil diiringi musik. Ya, tolong difoto bersama, foto bersama. Oke, special message kepada para guru koor yang ada di HKBP Kramat Jati. Huboto hami do ndang margaji hamu sian hurianta. Alai dilehon hamu do nasa gogomuna dohot tingkimuna. Dipasupasu Tuhan ma. Dilehon di hamu hahipason, HKBP Kramat Jati ke depan semakin nyata besarnya. Jala informasi, molo martanding, molo adong festival di DKI, holan dibereng HKBP Kramat Jati, wow, langsung gitu. Iya, berkat bapak-bapak dan ibu-ibu pelatih koor kita. Mauliate ma, hundul ma hamu. Aduh, apa nu jo hamu ate, amang ate? Istirahat ma jo. Tolong panitia siapkan dulu air putih. Air putih di nasida, kopi di au, ate. Sarupa hami do amang Silalahi. Air putih di angka inanta, kopi di au. Iya. Tolong mejanya diangkat. Meja. Jadi kepada tu hamu amanami dohot inanami, pengurus WEK, silua na naeng pasahatonta, itu sudah akumulasi dari penjualan tiket, apa lagi? Oh, oke, siap. Katanya sudah tahu. Tingki so sahat dope tu WEK, adong do tortor pamuha i, tortor full timers dohot keluarga muse, semua ketua dewan kami, dan panitia inti, ketua, sekretaris, bendahara. Tu jolo on ma hamuna inang amang. Siap gondang ya. ketua panitia, ketua, sekretaris, bendahara. Annon ma i, annon ma i. Sekretaris, bendahara, tolong konsentrasi ke sini aja dulu, terutama na tolu i. Ketua, sekretaris dohot bendahara, ate. Inang amang tolong di agak berjarak sedikit. Nanti kelihatan di live streaming. Dijarakin, boleh membulat ke sini. Atau di atas boleh, ya. Oke. Na mangido gondang, Amang Leo bisa mangido gondang? Yes. Mangido gondang aja. Si tulang aja, si tulang. Ya. Songon i ma di hamu pargual pargonsi. Dison do hami nuaeng pangula ni huria, panitia, dohot angka amanami, inanami. Di las ni rohanami di pesta gotilon dohot ulang tahun HKBP Kramat Jati pa-57 taonhon, naeng marlas ni roha hami. Antong amang, baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang gondang mulamula i. Nuaeng baen damang ma gondang somba i. Laos padomu ma tu gondang liatliat. Mauliate ma amang. Di pangidoannami nian nangkiningan laos dipasada ma tu gondang liat. Alai nang pe songon i, mauliate ma, baen damang ma gondang liatliat i. Asa diliathon amanta dohot angka inanta pangula ni huria on jo. Mauliate ma amang na malo, nunga salpu be hami mangaliat. Nuaeng baen damang ma gondang hasahatan laos padomu ma tu sitiotio. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Mauliate ma di hamu amanami dohot inanami. Oke, lanjut muse inang, silakan dipanggilkan. tauduti ma muse tu tortor sian W. Parjolo ma hujou hami sian W Kramat Jati 1, W Kramat Jati, Cijantung Pasar Rebo, Lubang Buaya, BS Taman Harapan. Oke. Jala na manjalo gondang, ketua panitia. Tolong ketua panitia, tolong, tolong Inang. Ketua panitia. Inang. Sekretaris. Sekretaris. Bendahara. Bendahara. Ketua Dewan Koinonia. Ketua Dewan Koinonia. Dan parartaon. Iya. Tu jolo ma, Amang. Hupangido hami ma tu W Kramat Jati, Kramat Jati 1, Cijantung Pasar Rebo, Lubang Buaya dohot BS Taman Harapan. Tu jolo ma hamu. Ise ma naung ditontuhon pengurus W-ta. Tu jolo ma hamu, Amang. Songon panortor parjolo, hujaha hami ma umpasa. Tuat ma na dolok martungkot siala gundi. Adat ni ompunta sijolojolo tubu, siihuthon ni na purpuri. Ima tutu. Janji urat ni eme tu laklak ni simarlasuna. Adat na denggan na so ra sega, uhum na uli na so ra muba. Ima tutu. Ya, oke. Oke, oke, oke. Oh, sorry, I'm sorry. Aku ulangi sekali lagi ya, umpasanya. Tiur ma na dolok martungkot siala gundi. Adat ni ompunta sijolojolo tubu, siihuthon ni na parpudi. Ima tutu. Janji urat ni eme tu laklak ni simarlasuna. Adat na denggan na so ra sega, uhum na uli na so ra muba i. Asa manumpak ma Tuhanta i, sinur ma pinahan, gabe na niula, jala horas ma hita saluhutna, ruas HKBP Kramat Jati. Ima tutu. Ro ma hamuna. Mohon maklum, na manjaha umpasa lahir di Karolus. Nga, ai so be sude? Pangurus W nami ma? Oh, siap. Pinta hamu, Amang, pinta hamu. Pinta hamu musik muna. Musik. Gabe. Musik. Horas ma di hamu amanami dohot inanami na ro sian W Kramat Jati, Kramat Jati, Cijantung Pasar Rebo, Lubang Buaya, dohot BS Taman Harapan. Goyo, goyo. Ia, mauliate ma di hamu amanami dohot inanami naung pasahathon santisanti tu hurianta. Nuaeng hupangido hami ma haradeon ni WEik Makassar 1, Makassar 2, WEik Duku, WEik Rambutan 2, dohot WEik Kalisari. Dan yang menerima kehadiran para tamu kita adalah Ketua Seksi Sekolah Minggu, Ketua Seksi Remaja, Ketua Seksi Naposo Bulung, Ketua Seksi Parompuan, dohot Ketua Seksi Ama. Somba hamu amang. Yang menerima Ketua Seksi Sekolah Minggu, Ketua Seksi Remaja, Ketua Seksi Naposo Bulung, Ketua Seksi Parompuan, dohot Ketua Seksi Ama. Manjalo haroro ni donganta sian WEik Makassar 1, Makassar 2, WEik Duku, WEik Rambutan 2, dohot WEik Kalisari. SKM, Ketua Seksi SKM ada? Oh, remaja. Naposo, Ketua Seksi Naposo. Oke. Terus, parompuan sudah. SKM, Sekolah Minggu, Ketua. Kalau seksi tidak ada, boleh diwakili sama Amang Ketua. Ketua Dewan. Untuk mewakili sesi Sekolah Minggu, ya. Iya, oke, siap. Nga siap hamu amang. Tolong jaga jarak. Tondong nami na sian WEik. Kamu di tengah. Enggak, di situ, di situ. Ya. Amang sini. Sini, Amang. Amang. Nunga be, oke. Songon i ma di hamu na malo nami. Ala naeng ro nama dongan nami sian na opat WEik, sian na lima WEik. Baen damang ma jo gondang panomunomuon i. Jalo hamu ma, jalo hamu. Jalo hamu silua ni angka donganta. Jolo marbaris jolo, baru nanti sahali pasahathon. Iya, mauliate ma di hamu amanami dohot inanami na sian WEik Makassar 1. Makassar 2, W Duku, W Rambutan 2, dohot Kalisari. Saonari hita sahat tu pembagian hadiah. Amanami na sian WEK berikut dipainte ma satongkin ala hita naeng mangalehon hadiah perlombaan. Ya, Amang. Pertama, juara dari fashion show SKM. Juara pertama yaitu Genaro Rafael Lumban Gaol dari Lobang Buaya, WEK Lobang Buaya. Silakan dengan yang mewakili juga boleh. Kemudian juara kedua, Rachel Sibuea, WEK Kramat Jati. Ketiga, Nathanael Putra Alexander Sitompul dari WEK 3 Mei. Kirain aku mau order. Ya ampun. Iya, masukin aja tuh, Bang. Iya. Mana nih lagi? Amang si Rachel ya? No? Genaro. Nathanael mana ya? Ada nggak datang? Dari WEK 3 Mei. Mewakili boleh? Sintuanya boleh mewakili. Asa hatop hita, asa hatop hita, Mang. Sintua 3 Mei. Oke, ya. Oke. Mewakili. Untuk menyerahkan hadiah ini yang fashion show, kami minta kepada Inang Uluan. Inang Uluan. Inang Ana boru Pangaribuan. Iya, inilah hadiah untuk juara 1, 2, dan 3. Terima kasih. Boleh difoto? Mana Amang Dion? Tolong foto, Amang. Sekali-sekali MC-nya ikut ya. Tepuk tangan, Amang Inang, untuk juara anak-anak SKM kita. Haleluya. Kemudian remaja Naposo Bulung, yaitu juara pertama Mutiara Lauren dari WEK Duku. Juara kedua, Andi Sibuea dari Makassar. Oh, song leader kita ini. Iya. Mana dia, Andi? Ya, ke depan, ke depan. Dan yang ketiga, Nadia Lumban Tobing dari Kampung Tengah. Mana ini, Bortop ini? Iya. Ayo. Untuk yang menyerahkan hadiah, kami mohon kepada Inang Pendeta Erna Hasugian. Inang Pendeta Hasugian. Panitia, tolong disiapkan hadiahnya. Oke. Enggak, mereka minta mau foto sama MC katanya. Mereka yang minta, bukan kami ya. Bukan kami yang minta. Oke, siap. Terima kasih, Inang Erna. Terima kasih juga anak-anak kami yang juara. Ya, kita sampai kepada vokal solo. Ama. Juara pertama, Amang Bernando Lubis. Bernanto. Amang Bernanto Lubis dari Parserahan. Juara dua, Bapak El Sarmin dari Makassar 2. Dan juara ketiga, Effendi Simamora dari Wekduku. Ya, silakan ke depan. Oke, Amang Bernanto Lubis. Oh, Amang Sormin. Bernanto Lubis sudah. Kemudian Effendi Simamora. Iya. Siap. Dan penghargaan diberikan oleh Amang Pendeta Sakaria. Iya, Amang Pendeta. Wih, ganteng banget Amang Pendeta Zakaria. Simanjuntak ya, Amang? Oh. Iya, juara tiga, Bapak Effendi Simamora. Juara tiga. Oke, iya. Juara kedua, Bapak El Sormin. Dan juara ketiga, juara pertama, Bapak Bernanto Lubis. Iya, tepuk tangan untuk kami. Iya. Ya, tolong difoto. Dan jangan lupa untuk MC 10% ate. Oke, mauliate ma di hamu amanami. Lanjut, Inang. Kepada panitia, makanan jangan dulu dibagi ya. Nanti sahali hita martangiang di pudi, baru ma hita mangan di ruang serbaguna. Nah, hita uduti ma muse tortor sian WEIK, hujou hami ma, WEIK Cawang. Hah? Oh, ada lansia. Ada pemenangnya. Oh ya, sorry, sorry. Satu lagi, satu lagi juara. Maaf, maaf, maaf. Ya, untuk kategori lansia. Juara pertama, Inang Nyonya Sintua Sitorus boru Tambun sian Makassar 1. Juara kedua, Bapak HMT Hutagaol dari WEIK Duku. Iya. WEIK Duku. Dan diberikan juga oleh Amang Pendeta. Oh, sorry. Diserahkan hadiahnya oleh Inang Pendeta Lilis. Inang Tambunan nggak hadir? Oh, anaknya ya. Yang satu lagi Amang Hutagaol. Sorang wae mana? Satu lagi mana? WEIK Duku. Atau yang mewakili deh, yang mewakili Duku. Oh. Iya. Ya, siap. Oke. Ya, ini dia, Inang Pendeta Lilis. Juara dua, HMT Hutagaol. Dan juara satu adalah Nyonya Sintua Sitorus boru Tambun. Oke, mauliate Amang, mauliate Inang. Foto. Oh. Foto sayang, yuk, yuk. Sini. Tapi nanti kalau ditanya Inang Pendeta, kalau ditanya, "Ini foto apa?" "Foto lansia." Kok muda banget yang di pojok gitu kan? Oke, mauliate. Tauduti ma muse tu tortor sian WEC Cawang, WEC Cililitan Besar, WEC Balekambang, WEC Kramat Cililitan, dohot WEC Condet Batu Ampar. Nga boha, lehon hamu jo, donganku panitia, lehon hamu kode. Udah siap? Siap. Oke. Di hamu na manonami. Oh, iya, na manjalo. Na manjalo, koordinator seksi acara. Ini panitia nih, panitia. Koordinator seksi dekorasi, koordinator seksi sarana, koordinator seksi dokumentasi, dan koordinator seksi dana. Tole, tole. Anang ro tondongta. Makasih ya. Masih ada, masih kurang, masih kurang. Iya. Iya. Tapasada ma. Iya. Lanjut, lanjut. Mana? Makasih ya. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Koordinator acara, dekorasi, sarana, dokumentasi, dan dana. Humas. Musik. Ya, songon i ma di hamu amang pargol-pargol si naeng ro ma tondong nami sian lima WEC. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Iya, nuaeng sahat ma hita tu tortor na paopathon. I ma sian WEC Tengah, Rambutan Sada, Tolu Mei, Kalibata, dohot Parserahan. Huulahi hami, Kampung Tengah, Rambutan Sada, Tolu Mei, Kalibata, dohot Parserahan. Na manjalo, na manjalo. Ketua Lansia, Ketua Hanna, Ketua Immanuel, Ketua Ama, dohot Ketua Ama Arbab. Na manjalo ma jo ra, asa dipahatop donganta na manjalo. Ate. Ketua lansia. Eh? Ndang adong na mewakili? Oh, dewan. Ya, oke, dewan. Ketua inahanna. Ketua inahanna. Ketua Immanuel, sudah. Ketua Ama, sudah. Ketua Ama Arbab. Ama Arbab. Pas, ya, lima. Nunga mangarade hamu, amang? Nunga be? Iya. Songon i ma di hamu na malo nami, pargual pargonsi. Alai naeng ro ma amanami dohot inanami sian Uek Tengah, Rambutan Sada, Tolu Mei, Kalibata dohot Parserahan, baen damang ma jo gondang Sipalas Roha i. Boya, boya! Pasahat hamu ma, Amang, pasahat hamu ma. Iya. Iya. Iya, mauliate ma. Inang, kami mohon maaf. Tadi waktu pembagian kue, kami tidak memanggil inang kami, namboru saya ini. Inang Nyonya Sintua MP Sitorus, boru Siregar, sebagai pendiri gereja juga dan yang berjasa untuk gereja ini. Betul. Ya, Inang, nggak apa-apa ya. Iya. Boleh sekarang Inang ke sini. Kita undang Inang ke depan. Kita undang Inang ke depan. Sini, Inang. Dan mohon pendeta kami yang tiga menyerahkan kue. Empat, sorry, empat. Iya. Panitia, tolong panitia. Jaga! Iya, foto bersama. Iya. Oke, mauliate Inang, mauliate Inang. Mauliate Inang. Mauliate ya, iya. Namboruku sayang. Oke. Inang, Inang boru Tobing. Sepintas tarbereng au nangkiningan, na sian Wek Tengah, 38 juta. Tepuk tangan untuk Wek Tengah dulu. Kebetulan wek saya i do na hudok on. Ai ingkon banggahononku do wekku kan? Oke. Lanjut. Bangga kali. Eh? Iya, kan gak ada yang muji Kampung Rambutan. Daripada ndang adong mamuji wekku, ya au sandiri ma. Ya, nuaeng sahat ma hita tu tortor ni punguan dohot kategorial. Na parjolo, hujouhon hami ma punguan ina. Punguan inahanna, Paduan Suara Elviko dan Paduan Suara Immanuel. Dan yang menerima, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia, dohot Ketua Parartaon. Ya, tuson ma hita. Parartaon. Oh, amang ate. Parartaon do amang manang na parartaon? Oh, parartaon. Oke. Ya, dua dope, dua dope, tolu, tolu. Ketua Dewan Koinonia, oke. Ketua Dewan Marturia, sudah. Ketua Dewan Diakonia, Diakonia, sudah. Dan Ketua Parartaon, opat. Pas. Hupangido hami ma punguan ina. Punguan inahanna, Paduan Suara Elviko dohot Paduan Suara Immanuel. Amang, adong di hamu? Oke, mauliate ma. Di hamu na malo nami, ala naeng ro ma dongan nami sian punguan dohot kategorial, baen damang ma gondang hasoloan ni roha nasida i. Pasahat hamu ma inang, pasahat hamu ma amang. Ia, mauliate ma di hamuna, amanami dohot inanami saluhutna. Oke, tauduti ma muse, hupangido hami ma kesiapan ni dongannami sian punguan ama, punguan ama Arbab, punguan sikola minggu, dohot punguan lansia. Jala na manjalo sian seksi sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, dohot seksi musik. Sudah tua kami. Baik dia. Ia, na manjalo, unang talu manjalo hita, ate. Ate, unang talu manjalo hita. Sian seksi sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, dohot seksi musik. Tole, tole hamuna, nga ro donganta, nga ro donganta. Seksi musik, seksi musik. Seksi musik ise? Yang mewakili juga nggak apa-apa lah. Ya. Yang mewakili. Apa, Tulang? Monitor kami nggak ada, Tulang. Kalau, i do ate. Tuh. I do kan, udah kubilang pun tadi, Tulang. Tole, tole, tapahatop, tapahatop. Baik dia. Iya. Seksi sosial, pendidikan, kesehatan, dohot musik. Nga be, sada. I do. Tole. Au pe taho manjalo sada, tole, tole inang. Sini kita inang. Kalau nggak ada lagi yang mewakili, sini, sini. Iya. Tole, tole. Sada nai, sada nai. Ya udahlah, inang aja lah. Enggak. Tuh ada. Amang, nga rade hamu, amang? Oke. Baen damang ma. Gabe, Bang. Na hombar tusi. Oke. Dipasahat ma, Amang. Pasahat damang ma. Jalo hamu denggan. Iya. Oke, mauliate, Amang. Mauliate, Inang. Udutna muse, anakkonta sian seksi remaja, dari remaja, naeng manortor satongkin, asa tabereng ma nasida masa depan ni huria HKBP Kramat Jati. Tortor remaja. Tortor remaja, musik. Come on. Ya. Ya, ini dia tortor dari remaja kita. Masa depan huria HKBP Kramat Jati. Tepuk tangan kita untuk anak-anak kita. Iya, selamat datang tulang saya, Bapak Tambunan. Aduh. Eh, sini jangan pergi. Iya. Iya. Terima kasih, Amang. Terima kasih, Amang Tambunan. Anggo huboto nangkin ro tulang dohot tian do manortor. Gak apa-apa lah jadi remaja, yang penting dapat duit. Iya. Oke. Nah, untuk menerima silua dari remaja dan naposo bulung, kami panggilkan dulu pembina remaja, Amang J Sinaga. Amang Sintua J Sinaga do on? Oh, daong ate. Oh iya, Amang J Sinaga. Dohot pembina naposo bulung, Inang Linda Silaban. Inang Linda Silaban. Oh. Ya, sekali lagi dewannya yang menggantikan. Oh, gitu. Oh, Amang J Sinaga. Ada, ya. Menggantikan Inang Linda, Amang Dewan. Tong do sian we tengah on, Inang, Amang Sinaga on. Na jolo. Ina, ise mangganti Inang Linda? Oh, Amang. Oke. Naposo bulung, remaja. Siap. Ya, mereka masih remaja, naposo bulung, tidak ketinggalan memberikan silua. Amang pargual pargonsi. Ala remaja do on, kayaknya musiknya akan lebih hidup lagi ya. Hah? Ya, musik. Siap. Jaga! Iya, pasahat, pasahat ma, Amang. Iya. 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 Iya, mauliate ma di ianakhon nami remaja dohot naposo bulung. Terima kasih kepada anak-anak kami. Las mauliate ma di amanami na manjalo. Sebelum kita menutup dengan tortor penutup, ada yang mau mempersembahkan lagu, yaitu full timer kita. Oh, gitu? Dengan keluarga ya, Inang? Iya. Ya. Songon Lali. Songon Lali. Silakan, Inang. Hujou hami ma amanami, Inang Pandita do parjolo ate, didampingi oleh Amang Pendeta Zakaria juga dengan Inang. Dohot Amang Pandita Zakaria. Iya. Ayo, Inang, Amang. Na persoalan mampu dope musik on mangiriki halak on nuaeng, i do na persoalan antong kan? Songon Lali, bisa kan? Songon Lali, bisa? Oke, good. Naik ke pentas saja lah, Inang. Naik ke atas. Lagi, lagi, Nang, naik ke atas saja. Ya, biar lega. Lagi dong. Mic-nya lagi boleh? Tes, satu, dua. Coba refnya. Coba ref, coba ref, ref, ref. Oke, i ma kuncina, i ma kuncina da. Oke. Nga be. Jadi, songon i ma di hita amanami dohot inanami. Dison do nuaeng angka pangula ni hurianta. Mereka mempersembahkan sebuah lagu. Anggo halak i memang sudah disiapkan 1.500 lagu. Tapi yang kita minta hanya satu lagu. Ate, jala supaya kita bangun dan ro tu jolo. Ini dia full timer kita dengan lagu. Cek. Cek, satu, dua. Cek, cek. Cek, cek. Martobang ma jo hita amang inang, HKBP Kramat Jati, 57 tahun. Satu, cek, cek. Marlojong au tu Ho, o Tuhan, hapariron i gok di rohangki, haposanki hutiop tongtong, na margogo au dibaen Ho. Tingki jumpang au di hagogotan i, nang galumbang pe ganjang rohangki, Ho haposanki hutiop tongtong, na margogo au dibaen Ho. Songon lali i habang mansai timbo, maninggalhon sude angka sidangolanki. Holan Ho Tuhan pasabam rohangki, ndada na so tarbaen Ho Tuhan. Tingki jumpang au di hagogotan i, galumbang pe ganjang rohangki, Ho haposanki hutiop gomos, na margogo au dibaen Ho. Semuanya. Songon lali i habang mansai timbo, maninggalhon sude angka sidangolanki. Holan Ho Tuhan pasabam rohangki, ndada na so tarbaen. kasih. Iya, mauliate ma amanami dohot inanami. Jangan lupa 10%. Ate. Iya, mauliate ma di hamu amanami dohot inanami na full timer. Anggo i unang pola pasahat hamu tu panitia. Ida, i do. Molo dimuruki panitia, au ma tanggung jawab. Ate. Oke, kita sampai kepada puncak acara kita. Sahat ma hita tu tortor ni panitia. Songon tortor penutup. Iya. Masing-masing diwakili dua orang dari setiap seksi. Iya. Uju hupangido hami ma sian seluruh seksi na adong di hurianta, utus hamu ma dua halak. Ate. Didampingi, anggo nga dohot ra i songon angka panitia te. Full timer kita. Ya, full timer udah pasti. Terus seksi, dari seksi remaja, mulai dari seksi sekolah minggu sampai lansia. Hanya panitia, panitia saja. Panitia. Panitia. Panitia toh. Setiap seksi di situ ada beberapa seksi acara, seksi. Oh, gitu. Seksinya panitia. Iya. Oh, sorry, sorry. I am sorry, I am sorry. Ya. Masing-masing seksi dari panitia kita. Iya. Seksi acara, seksi dana, konsumsi, Iya. sarana dan dekorasi. Laos dison ma amang dohot inang pandita. Hamu ma. Ayo, ayo. Memimpin tortor on ate. Iya, perwakilan. Amang inang jaga jarak ya, amang inang. Ke sana aja terus, terus, terus ya. Inang, jaga jarak ya, amang inang ya. Ya, boleh di belakang. Naik lagi ke atas yang di belakang. Supaya agak berjarak. Ke belakang lagi, sayang. Naik satu tingkat lagi. Ya, gitu. Ya, ya. Jaga jarak, sayang. Lagi, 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 lagi. Inang kedua. Ya. Amang Silitonga, pangido gondang. Oh, inang pendeta. Oh iya, I'm sorry. Mauliate ma di protokol, MC nami. Gabe, inang. Di hamuna, anggo pargonci. Gabe, gabe, inang, gabe, inang. Songon hami jongjong panitia ulang tahun HKBP Kramat Jati dohot Pesta Gotilon. Dison rap dohot full timer. Alai suman muse mewakili parhalado. Hamuna dewan, ketua dewan, son. Sasingkop. Marpangidoan hami tu hamuna pargonci nami. Gabe, inang. I ma songon olop-olop nami. Tuhan i, baen hamu ma i ma marolop-olop tondingku. Gabe. Dipangido hami ma perwakilan mandok hata sian ketua. Dung i annon muse asa ditutup Inang Uluan dohot tangiang, alai sebelum tangiang hita marende Tano Batak setelah kata sambutan. Ucapan terima kasih dari ketua panitia. Shalom. Sungguh kita bersukacita saat ini ya. Kita boleh ada di sini dengan sukacita. Biarlah kita mengingat semua apa yang telah kita rasakan saat ini. Kita selalu boleh bersatu hati. Kami mengucapkan terima kasih untuk seluruh jemaat, untuk seluruh parhalado, MPA, juga dewan, dan terlebih juga buat pendeta kami Uluan, Pendeta Lilis, Pendeta Erna, semuanya, Amang Pendeta Sakarias yang selalu saya lupa ya, Mang, maaf. Kategorial, seluruh kategorial, tim COVID, keamanan, IT, seksi semua, seksi dana, seksi konsumsi, seksi perlengkapan, dokumentasi, humas, semua kita bersatu hati untuk mempersiapkan segalanya di dalam pesta kita saat ini. Tetapi aku sangat menghimbau buat kita khusus parompuan, agar kita boleh lebih melayani lagi, lebih rendah hati lagi, dan kita mampu saling mengampuni. Apabila ada yang salah, tolong kitalah menjadi ibu tiang doa di rumah tangga kita. Mari dengan kepercayaan saat ini, kita lebih mengoreksi diri kita masing-masing, agar kita benar-benar semakin bersinar, semakin mampu, lebih bijak, lebih penuh hikmat Tuhan untuk melakukan tugas-tugas kita di rumah tangga kita, juga di lingkungan kita, juga di gereja kita yang kita cintai ini. Kalau bukan kita ibu yang bersatu, kalau bukan kita ibu yang menahan diri, menahan ego kita, menahan ingin tampil, itu akan membuat kita saling bersinggungan. Untuk itu, saya sangat berharap pada kesempatan ini buat teman-temanku semua, ibu-ibu yang ada di gereja kita ini. Ini adalah rumah Tuhan. Di sini kita bersatu hati untuk merendahkan diri kita di hadapan Tuhan, agar kita berguna untuk ke depan dan kita boleh saling bergandengan tangan bersama-sama. Jadi keindahan saat ini, biarlah menjadi keindahan kita yang lebih kita tingkatkan ke depan. Dan untuk para bapak-bapak kami di sini, kami juga meminta dengan hormat agar dukungan, sehingga bapak-bapak kami, mulai dari semua pengurus WEK kami, agar bersabar melihat dan boleh selalu mendukung kami, walaupun di dalam kelemahan ini, kalau bapak-bapak kami memberikan kami kepercayaan, yakinlah kami akan bisa melakukan yang kecil di rumah Tuhan, di gereja kita ini. Pasti banyak kekurangan, itu sudah pasti. Dan banyak pergumulan, saya sendiri jujur mengatakannya, karena begitu rasanya berat untuk mencapai kesuksesan itu. Biarlah Tuhan yang dimuliakan. Ada beberapa di antara bapak-bapak kami yang begitu luar biasa dukungan yang tanpa bisa disebut. Biarlah Tuhan selalu melindungi kita, memberkati kita semua, agar kita semakin benar-benar bersatu hati. hati, kita butuh kedamaian, kita butuh kita saling dukung. Jangan pernah kita kalah dengan keinginan iblis. Bahwa saat ini luar biasa kasih sayang Tuhan. Bahwa saat ini mulai dari anak sekolah minggu, mulai dari anak-anak naposo bulung kita, luar biasa. Segala kekhawatiran Tuhan telah jawab. Segala kerinduan Tuhan telah sediakan. Biarlah ini menjadi kenangan yang luar biasa. Biarlah ini menjadi puji-pujian di hadapan Tuhan. Saya menangis tadi di saat kita kebaktian. Begitu tersentuhnya hati saya. Apalah saya di hadapan-Mu, Tuhan. Tapi inilah indahnya semua apabila kita bersatu hati. Apabila kita bergandengan tangan, semua rintangan akan kita jalani. Mari semuanya kita semangat. Semangat HKBP Kramat Jati ulang tahun. Iya, ima tutu. Terima kasih buat kita semua. Terima kasih atas dukungan baik dana, baik semuanya yang tidak bisa saya sebut satu per satu. Mauliate godang. Horas. Ini sekarang. Nyanyi O Tano Batak dulu, baru nanti Inang tutup. Inang nggak mandok hata. Mandok hata. Kepada inang amang seluruh jemaat Tuhan dan parhalado HKBP Kramat Jati. Di sini kami berdiri untuk menutup kegiatan kita pada hari Minggu ini, yakni pesta ulang tahun HKBP Kramat Jati ke-57. Pertama, patutlah kita bersyukur kepada Tuhan, karena Tuhan sungguh baik. Tuhan menggerakkan kita semua tanpa terkecuali untuk bersatu hati melakukan puji-pujian kepada Tuhan, penyembahan kepada Tuhan tanpa terkecuali, mulai dari anak-anak sekolah minggu sampai lansia, dari setiap punguan, baik pengurus-pengurus WEK, seksi-seksi, dewan-dewan, koinonia, marturia, diakonia, dan MPA dan anggota-anggotanya. Semua berpartisipasi. Tidak ada yang tidak berpartisipasi. Biarlah partisipasi kita semua dan puji-pujian kita melalui lagu-lagu kita, melalui doa kita, melalui sapaan firman Tuhan kepada kita, Tuhan berkenan untuk menerima semua yang telah kita lakukan sejak persiapan hingga pada saat ini. Kita telah sebentar lagi mengakhirinya. Amang inang semua, saudara-saudariku, anak-anak kami. Kami sebagai full timer di sini dan keluarga mengucapkan banyak terima kasih untuk kita semua yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Istimewa kepada seluruh panitia, dari ketua, sekretaris, bendahara, seluruh koordinator bidang-bidang yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu, dan juga anggota-anggota. Kiranya persembahan kita kepada Tuhan diberkati Tuhan. Dan jerih payah dari panitia dan kita semua tidaklah sia-sia. Didok ndang magopo mangula ulaon na denggan tu Tuhan i. Amang inang, doa dan harapan kami buat kita semua. Sejak saat ini kita bersukacita, Tuhan tetap menyertai kita sampai akhir hidup kita. Dilo Tuhan i ma tu hamuna, Tamba ni hahipason, hagogoon, las ni roha. Angka ianakhonta na marsikola i dapot ma cita-cita nasida. Angka na so dapot karejo dope dapot nasida ma karejo nasida. Angka na so marhasohotan nunga tingkina dapot nasida ma sirongkap ni tondi nasida. Ima tutu. Nang songon i hamuna inanami, amanami, margogo ma hamuna mangadopi jaman nuaeng, dilehon Tuhan i ma las ni roha di hamuna. Suang songon i parhalado ni huria, lam serep ma rohanta mangula ulaon ni Tuhan i, dipasupasu ma ulaonta. Songon i ma na boi pasahat hami tu tim IT, tu tim pemusik, sude ma na so boi hugoari hami sada-sada dison, dipargogoi Tuhan i ma hamuna, ditambai ma rejeki tu hamuna, hahipason dohot sude angka ondeng tu hamuna. Di hamuna inanami, amanami, i ma na boi pasahat hami molo adong na hurang lobi selama persiapan sahat tu sadari on, pasti do adong do hahurangannami sebagai hami pangula na gok tingki na so mampu hami maniroi secara lengkap singkop sesuai dohot na di bagasan rohamuna. Salpuhon ma i angka hahurangannami i, jala masiajar-ajaran ma hami, masiajar-ajaran ma hita tu jolo ni ari on. Na olo do hami manjalo poda manang nasehat sian sude hamuna ruas ni huria nang parhalado ni huria. Ala terbatas do tong hagogoonnami sebagai full timer. Molo umpamana di tanggal 18 i pas hami disi mangulahon renungan, ala ni pojok ni pikiran, boban ni ulaon i gabe tarlupahon hami mandok selamat ulang tahun. Dison ma hami minta maaf. Alai ndang mambuat gabe artina sengaja hami disi, amang inang. Alai dison ma hita masimaaf-maafan, jala rap ma hita mangula di tonga-tonga ni ulaon na pinasahat ni Tuhan i tu hita. Horas ma hita saluhutna, di tingki na mangihut didongani Tuhan i ma hita saluhutna. Songon i ma na boi pasahat hami hata mauliate godang, jala minta maaf, pasu-pasu ma na sian Tuhan i tajalo. Boti ma. Ima tutu. Musik. Nanti berduanya. Ya. Jongjong ma hita saluhutna. Jongjong ma hita sude. Martangiang ma hita. Pujipujian dohot hasangapon ma di Ho ale Tuhan, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Tung marolopolop do tondinami Tuhan, siala marningot sude denggan ni basaM. Jala di bagasan tingki sadari on ale Tuhan, nunga tung tangkas dipatuduhon Ho holongMi tu ganup hami marsadasada. Boi hami Tuhan marlas ni roha di bagasan acara ulang tahun HKBP Kramat Jati pa-57 taonhon dohot pesta gotilon. Tuhan, peleannami ma i tu Ho, jalo ma i, jala pasupasu ma hami sude ruas ni huriaM nang parhalado ni huriaM. Asa mulak hami maninggalhon bagas joroM on, lam marolopolop ma tondinami. Lam tangkas ma huida hami Ho Tuhan, jongjong jala mian marmahani hami angka birubiruM on. Ale Tuhan, pasupasu ma sude panitia, tung marnaloja nasida ale Tuhan, alai ndang hea nasida holsoan. Pasupasu ma nasida sudena ale Tuhan. Lam tambai ma bisuk, gogo, las ni roha. Nang songon i sude angka tim IT Tuhan. Nga tung loja nasida ale Tuhan, ganup ari laho asa denggan boi dipublis nasida sude acara demi acara, mulai manogot sahat tu tingki on, jala mangihut muse tu acara ibadah pukul 5 botari. Tuhan, sude na so boi hugoari hami sada-sada, diboto Ho do na dibaen nasida na denggan tu huriaM on ale Tuhan. Mulai sian dakdanak sahat ro di tu na magodang, lansia. Pasupasu ma ngolu nasida ale Tuhan, angka na marsahit, lehon las ni roha, margogo ma nasida Tuhan, jala malum sian parsahiton nasida i. Molo adong na marsak sonari Tuhan, apuli jala patogu ma haporseaon nasida. Molo adong na di bagasan kecemasan, hatahuton ala ni ekonomi, pasingkop ma ngolu nasida. Tuhan, on ma tangiangnami. Jala satongkin nari hami Tuhan, laho rap udur manjalo pasupasuMi marhite i ma parmanganon, parminumon, gabe tau gogo ma i di pamatangnami, ala ni pasupasu ma i Tuhan. Asa boi hami lam marlas ni roha mamuji pasangaphon goarMu. Huingot hami angka na so mangan Tuhan ala ni haporsuhon nasida. Lehon Tuhan sipanganon i ngolu siap ari tu nasida. Asa rap hami marlas ni roha di apala tingki on. Tong sude Tuhan pangidoannami on, hupasahat hami ma holan marhite Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas. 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 Mari kita makan di toru. Seksi acara. Seksi acara, coba ke sini kumpul. Ayo, ayo, cepat, cepat. Seksi acara. O tano Batak. cek. Ya, baik. Cek, ya, baik, baik, ya. Inang Situa Hutapea, tolong, Inang.